Fáilte roimh go dtí an comhrá seo faoi ahrú aeráide tá á reachtáil ag tuairisc Polasaí mar chud an tionscnamh ar a dtugtar láithreach bun. Aim na nálta fáilsiú sa tionscnamh seo go dtí seo agus aim an comhrá seo agus comhráta eile bheits le cloisteáil go luath. Tuiscint a chathú ar na ngéarchéimena éagsúla tá roin ag go bainte seo agus deisiúirt a dhaoine a bhfuil tuiscint ar leithachú ar na ngéarchéimena sin labhairt fuatha. Gharad a bechóda a lua dosach bei deis agus an locht éisleachta bhuair mé chursúas a líon chomhrá nó amar be in níosa ar thaobh gréasáin tuairis Polasaí. Agus an Dara rud tá takeíocht a chur ar fáil don tionscnamh seo ar fad ag Parliament na Eorpach. Ach tá smacht omlán ag tuairis Polasaí ar na hábhair atá á blé agus ar na daoine atá páirteach sa phlé. Trí phríomh héama a bhaineann go dlú le hobar na cógála maidir le todhchaí na Eorpach atá á reachtáil ag Parliament fa láthair nó fa Scoil na Parliamente a bheits a blé ins na córáte seo. Cuasaí aeráide agus Chomhairle an déanlachas agus cuasaí cultúir agus teanga. Nis, sa chomhrá seo aniu bemuid a plé ahrú aeráide agus ábhar a bhaineann go dlú leis an éagsúlacht agus i hananta tá daoine bhfuil tuiscint ar leithachú agus tuairmí spéisiúla acu ar na cuasaí seo ar fad. Fáilte roimh ar fad an bhuíochtaíomh as a bheith tilteanach a bheith páirteach sa chomhrá. Bhain a dosach báire iardámh si féidir chur na henne aber céisih cabhail sibh agus cén ábhar a bhaineann leis na cuasaí seo atá ar bon agaí. So is mis Avril ngéarchéim tá má lonnaithe in seo in Árann is tá má gobad mar Bainisteoir Comharchumann Fuinnimh in an Árann tá si an ag an sin timplaam. Tá muide ag gobad cuasaí aeráide in seo ar na Héireann agus ag gcéire lorg carbon na Héireann a ísliú agus go leor eile idir lámha agan Chomhairle. Ítach agus is muí Sinéad Mercier is Taighdeoir dlí agus Comhshaoil agus aeráide i UCD cláiste na hUallacháin Bainisteoir agus feisianta ag déanna Taighde do PhD ar tobar néfa Shearcaigh agus Ranna ó thiamh an Comhshaoil agus an aeráide bhainte chuirde céile i dlí agus duine Léachtóir ar pleanáil agus an Comhshaoil chomá. So as an gearúna an ináile. Agus faoihear is mis Dara Ó is Taighdeoir le Teagasc tá donnaí hí a Gorcaí agus tugann faoi Taighde in coppla áit ar éagsúla go muna leis an timplachtacht a tharaithe behéagsúlacht caighde an isce talmhaíocht agus an cinnil chuidir snocht atá idir na háiteanna agus na teirmí seo. A char bhhailm túsa chuir leis go leatsa mar ghfuil spéisiir le agus a gúsaí éagsúlachta agus trothúil go leor tá an tríscechéis rá gúil sé a gceisteige cóhanóil siarannach a bhhainú le éagsúlacht biodiversity a phlé. Nis a gur mé ceistart fa sin nó sa láhanta fa sin go dtíreach má chuirtear an ceistartsa a rá go siimplí i meagán focail céir é be éagsúlacht. Cén freagra thugann An freagra bhhamsa na bhfuil behéagsúlacht na handíalaigh bio, achan ní bio, na plandaí, na háisina go míisiú na gcónaís nó na gnáthóga agus iad lig mar eicechoras. So dé rá nádúir mar thumpla sin nó dúilre sin behéagsúlacht. Agus tá muidinge mar chuid den na spísí sin chomáid. Anis an rud amachchas amachcha ghfuil tinóil siarannach le golamán éibreann nó golamán plé faoin méhéagsúlacht. Well, sílam gur deara atá sílam tasogin ghfuil éigeandál behimplacht be éigeandál berifriocht éigeandál aeráide an tá sin amagin tuairt faoin ruí seo bhí sin mar chuidrán chláirialtas go mó an tionóil seo an sílam go léiréis ghfuil sim ag an cinenne ag an sochaí sa téama seo sílam go méid deis comhrá go méid deis ag sanolaithe ábhar a chur ar fáil ólas a chur ar fáil. An bórte bháin na tá an aibbe tá agin le berifriocht práineach. Caiimiid rudí dhéanú láithreach banfar mar decha
nó an bort an go gaiimiid chud in na species an mhuiil. Agus má bhíimiid a species agus a chora go gan 5 bliana eile tá species agus go méid si nimi fan am sin an bhuiil sin an can scoil se go an cascó práineach sin. Avril agus Sinéad bhhaibh se in rud ará faoi seo faoin méhéagsúlacht agus faoin tinál tíar an chatá le go lá phlé. Well tá áne am áne bheith marach an áite tá bit éagsúlacht éagsúlann seo an héin agus plandaí agus tíirdracht éagsúlainn agus is rud é sílim ó bhfuil tuiscint anhá ag muinte de háite éid agus me gan ródú las ach fecinn muid an éifecht atá ag arú aeráide an bheith éagsúlachtain se chumá tá plandaí ar le aonse nach chuil in éanacht agus tá tógraí an ús críomhúáin agus rudí mar sinna tá muoine ag an éontas Eorpacha lonithe in seo freisin chun na rudí sin a chuomhnú agus go dosa muid inis tú Dara Ó agus bheith cínta go tead sláán agus go mééis se fáin amachchan se so is cínta gur bhfuil se antáhachtach gan áitear fad. Buim de húna chluisteach meach éimnéar art go méidir go gíalach bunúin chomhnáid an tinnáil seo go gurfaí gníomh an gníomh a heastíon mar le behéagsúlacht agus áhar bhaine leis ar na aeráide nó gnéireachtaí á fécht tá tinnáil tíar nach á phlé ní féidling ruidir bethe dhéanamh go dtí go mé an plé hart agus an tuairis chuir ar fáileach go gan blian nachó. So han bord sin an ach ní rang haar a bortha chu tá níomh ortha ar bon hanafin tá scéimena éagsúlfaí mar luí Avril ar fáil hartfáin siar tá an cóhhartas talmhaíochta a foilsiú rihhád agus é sin fíorthahachtach chums seachtas fan géad fan díar sin talmhaíochta tá gceist so mar sin má tá stratéis mar sin nó mar tá plán stratéiseach mar chuidgáin cóhhartas talmhaíochta bei deisina í ruí a chur fáil sin. So tá bord an go méid gitabh barí a cainte agus nach méid leir gníomhú ach sílam fasta sa chúra go méid daoine ar nós lehéidí Avril agus na fearmóirí muoin Árann go méid siad na gníomhú agus a tuairt faoí an dúchláin seo faoí feib an bhíchríocht nó an bhíhéagsúlacht réiteach. Sinéad bhfuil ag rud ag an sin? Ja, go míad me de Cathal. So éon tim leis na chaintúirí an sin a Dara agus Avrilach. Cai me héanará so bhíos héannig gobar san nareachtas leis an chointas glas níl mar bhuiil ní smó ach bhíos a gobarrán ar bhith an príomhhinóil saoránachta sin I le athrú aeráide. Agus caiith mé ará gur rud iontacha bhí an ní hé gúil daoine díorcha caint go bhfuil siad a chur an obair ar a méar fada. A chuir sé cinál bun principal déon lechach leis an obair a bhí an rialtas líana ar athrú aeráide. So chuir sé tús leis mar hampla an Joint Oireachtas Committee report a bhí an tuairisc sin a bhí fíorthahachtach ó hir athrú aeráide nuair tháinig na pórtaithe políochta go léir le chéile, pórtaithe nach rá beidir nach rá a chur béin láithreach bun ar athrú aeráide go raibh siad níos an chaint faoin an feachta seo lena chéile I díosbúireacht dain, I díosbúireacht a bhí inán a políochta beidir I déalachas a tuairteisteach san áireamh, so bhí sé sin anmhá. An tain rud nach rá an cóhinál ar siúl acha fe gá déir seachtainna. So ní a beidir an nóhanám an chun na políochta iad hain beidir a leag amach cad a geistir an tú. Agus is féidirlinn an feib sin eá beidir faoi láthair mar hampla ó thiamh an bitheagsúlacht agus an ceangailt atá aige leis an athrú aeráide, tá an beirte chu fitte fute le chéile agus bhí sé sin sa motion a bhí sa dál I ní an tuairisc sin ón Joint Oireachtas Committee on Climate Action an Jacha Canada. An rún a dúirt ar a réimtí gachtain a bhfuil ngéarchéim aeráide sa tír. Bin nuair bhí sé sin sa dál agus sa seanad freisin agus tháinig ceapan gur tháinig sé fiú ó Fianna Fáil beidir. Rud iontacha sin an pórtaí nach bhfuil beidir stair iontacha ó thaobh na athrú aeráide gur chuir siad héanaisteach go gafimuid
an ngéarchéim behéagsúlachta a chur san nóir freisin. Cuniart. So just go sciopí tá sé tábhachtach an búirte chu chuir le chéile, mar ó híomh Polasaí ó aeráide ceapan gachtainna agus ba ceartún milliún gluithe nó fermacha gluithe a tógáil ar fud an tíre, beidir plan sitka sprús ó híomh cuilteide a thógáil freisin, ach bhí láthair tá siad siúd a thógáil ar purtaigh, agus chud a thorlín sa fáib sin ná go bhfuil an bihéagsúlacht go dáin sé an sin agus freisin astíochtaí ón burtach é hían atá ag a chur le aeráide freisin. Tuis bhfuil crín sitka rá gur an sanáit mí cheart nó gur an éair? No, tá si dá chur sanáit mí ceart, so nuair chuann tú sitka sprús ar purtach, buineann sé an obair a dhéanamh an purtach a héana agus bach Árann an leitrí seo freisin, stoppann sé an purtach a beidir ag a tuairteteach an carbón, cinál carbon sink atá háin. Agus, so caithfí muid na Polasaíthe seo caithfí siad chulaitheoirt a thuirt san áireamh, so is maithan rud agus rudíntacha fiú ggóil an cóhinál seo ar siúil agus tásúla go mé an nóhanám a gachtainna na rudí a phlé agus, But Shearcaigh is chat and sin ar second le chail fémar dúirt Sinéad. So caiimiid be cuairmach bhfuil an gníomh ceart san áit ceart, nó bhfuil an crán ceart san áit ceart, ní bhein Harbh a tóca le sitka sprús in éon áit, cos ní Harbh a maiile haid be rifriocht. Ach an búirte tá an tá an crán mí ceart a gcuil san áit mí ceart. Ó leis na crinseá chur in drochhalú mar deacha, tá siad a trimú amach na portaí, agus mar sin tá an portach seo a scuilú amach carbón. So seachas a bheith in a stór nó na slug a carbón, tá siad a scuilú amach na milliún tonnaí carbón. Agus mas muitin mud bhfuil portach de ard Taighdeán. Tá sin níos táach 20 uair níos táachtaí na péméid crinatós a gionn, gus tá bhaid níos mó carbón. Agus na bontáistí ó híh bith rifriocht, agus na bontáistí ó híh isce fasta. So a rí caiimiid cinsiú, agus sinna fáil na Polasaí seo le caiithí siad bheith fitte fóte deachna chéile. Agus ní fiú díor ar ceanháin agus a deanú neamhaintas na ceanile, cos tá siad a lige brethir chéile, agus ammantí bé ar an cinenne dhéanú bhfuil ceochahfuil níos táachtaí san áit seo, bhfuil sin níos táhacht go méid isce glán san áit seo ná go méid rudig an eile, ammantí chafar an cinenne sinna dhéanú. Ach fad agus a hiigling, caiimiid cinsiú bhfuil an nerd eice cóir, seirbhísí eice córas a chur ar fáil ar an spásbug céanna. Well, sin cúis per chóirda an cuasa leanú amachí, buinte se mar tá sanolas aige ar chósaí fi lé go maidin ach níl an tám sin ar fád agan. So nu bháile a dhéana is na irí ar an seoiragaí. Agus fis agan gohfuil tá plán aeráide agan, tá 8 aeráide agan. Leachchaim amach ag an rialtas ach ar nói níl na sunraí an na spriocanna somrach leachchaim amach fós ná fis agan go bailach cin tunnach a bheirsaige seo ar Edinburgh, ar Locht Umpar, ar Chionsglóirí, ar gachtainna sa tír, sin na ceiste móra tá amachrón. So bhfuil ar labhairt ar fá gánóid an duine agus feicimid sin ar an dúshlán mar ag an sibh sé an dúshlán aeráide tá ráin, agus ar an muintetá ag an dúshlán nó an ngéarchéim aeráide sin leis an obair atá ar bon aige san áit in a bhfuil sibh. Avril, ar bhile a tasú? Gur mar a Cathal. So, dil mai iirecht a se a chuneal sí ag chaúmed ach go bunúsach stoi mat bud a caiint ar cuasaí aeráide. Sílim go bhfuil ról lánach agus ról fíorthábhachtach ag an gnádanne san aisteachán go fuinnimh in anúte agus chun lorug carbón na tíre a ísle. Agus ní háú se gan takeíocht agus gan nó gnáhhaoine mas maiile páirteach lecha an. Ach ag an céine sílam go bhfuil deisán go gnádaoine nó grúpaí peblií agus bailte bega cinál smacht ó chuig le rodíine, agus bhfuil deisán beidir buntaistí eile tíbe mó an na buntaistí aeráide aáil ón aistriúchan seo go fuinnimh in anúte. Agus seadrod atá ag tarlú agus a bhééis a tarlú gon tíad ar fad agus gon dain ar fad le chuna dé amachchanse. Tá go dtí se mar hampla bhí an choras fuinnimh sa tír deartha sa chuos goach a bud golóir fuinnimh á dhéanú réon áitiháin agus a riamach ag choláit eile
na bailte beg agus na bailte mór agus a chuile is dá linn. Ach, inis tá deis ag bailte bega agus níháin na hiileannach ach áitichaí a mófinn tú go háirithe. Cinál an deise a hapa agus an Fuinnimh bhí ginúint gon áit na bhfuil siad agus gomach cinál na generators bega seo a lug timp na tíide. Nis is cínte mata tú ag ginúint Fuinnimh glas go bhfuil buntáistí aeráide an agus cínte camid bheith anna chuirmach faoin na háitichaí a héintead se so táid breanú an behéagsúlacht agus rudí mar sin freisin agus siadm se gur cheart gomach an stádas céanna ag cuasaí aeráide agus an behéagsúlacht. Ní dóilem gur cheart an tíd is scrisa agus na muilte gaithe se a chuileat be áitbit a spás agus just a chuileat a líana lob. Ní dóilem go gomach sin ceart na chórach net. Ach, aber inse ar na hiilean tá mu de gobar go cruúh le tógra gaithe a bheith únearcht ag muinte an phobalid. Agus bheith maid ag ginúint Fuinnimh glán, bheith maid ag gúsáid Fuinnimh glán in na hiilean. Ach, bheith na secondary benefits a línt maid darab a fannacht inse ar na hiilean. So bheith airgid in sin ón Fuinnimh a bheith díal. Bheith muid ní muid a caiinte sé airgid a hála amach ag na hiilean ar fad, Tá muid a caiinte aber potta airgid gon áit a bheith agan le tógraí eile a chruchan cín chun postan eile a chruthú chun airnáil eile más maiile a chruthú inse ar na hiilein. Tá muid de brag a hiiles go thomláin faoi láthir beagnach tarasfaireacht. Agus chunig muid marall COVID aber nach bhfuil teag sláintiúil agus nach chuteag go má a bheith bra rud amháin le áitechan a gimacht. So tá sean an goach muid an níos smúfastnaí a chruthú. Bheith muid an aber únahirt go chuoine a go tithe athóidú agus a bheith níos éfachtach sa úsait in se Fuinnimh. Se obair táach roimh atá bertaí agaí. Agus dúirta tugaí gaithe an muilsa gaithe tá gceist agat. Is muilte gaithe atá muid a breanúir faoi láthir se. Tá muid a breanú ar Fuinnimh ón gníon chamáin nó painealacha gréine tá an túfas ach go sin chuirteach ar na hiilean freisin agus ansaíigh muint na háite antabach ní muid a caiinte réon tógra mór amháin le painealacha gréine faoi láthir. Ach tá muid a breanú gobaid athúil tí agus rudí mar sin an seo faoi láthir, tá muid a gobaid an choras úmper atá inse ar na hiilean. So tá chuighin 10 nó 16 go cáin electrach ar in mór amháin mar hampla. So tá rudí garú tá muid a glensa tro ceart ach tá túpas abid amachrún cínte. Cin buisiad atá agaí, cibh airgid tá fáil. So go leor gan aber seo is daoine a thaine tá ceannach na cánaí agus mar sin de. Ní muid ar fáil in muoinú ón sort, fáin muid runúnbeg muoinú ó údras na gailteachta a dtíobh obair le a bhínt muid a dionach hóp. Ach gan obair seo agus an dulchan cínte ar an ilan ní le muoinú áláin. Fáin muid an chud is mógan muoinú áint muid is ó tógraí Taighde atá muid páirteach antab. So tógraí breanúir an na bailí is éfachta le painealacha gréine a úsáid mar hampla nó cuasaí geothermal nó cuasaí hydrogen. Dieta dollar agus mar derm da mechan neartamaid rud nach bhfuil stoppa mé tún sinach tu mé rá agat. A gáda sort darcat agat ar an dúshlán atá eicensmuid ar fad an dúshlán nó an ngéarchéim aeráide agus ar na muinte Taighde sin leis an obair atá bon agatsa. Tá dúshlán mór an dúinge lig, tá dúshlán mór an de achan arangeal. Ní fiúding bheith buortha faoi, ní fiúding a bhráit áta deir le achan an ní fiú faci anú. Sílam sa phlean gníomhethe ar san na aeráide ghfuil neart stuff an le héin dúing go déanana rudí go deofling a dhéanú, agus ó híomh na talabhíochta, tá dúshlán faoi le ó híomh an talabhíochta. Tá sé talabhíocht chun na príomh cúisina is stoithe le chuid den na gasnaí atmosférach seo hascap. Agus ní nach aine má tá seachtó faoin géad chun tí ar faoi halú ar faoi halabhíocht. Ní nach aine go mbeidh se scapú. Sílam ghfuil deisinaí an de fearmóí, sílam go méid obair faoi lethe an de fearmóí. So ach tá deisinaí an ó híomh,
Garad go get anu. Higlet na fuinchi carbon a laidu, fridge technoliacht éagsúil, no higlet na store carbon a jausú no a védu ar hUallacháin. Agus tá Janu stodger an seo hí sa Teagasc, agus an éonn le daoine eile ó híh na fuinchi carbon a laidu. So go dé mar higling níos lú lasú chemic a chormachar an talú sa tros nach chuil scoilú methane. Cén dó é jigling na bailí chun an lasú seo a scapu. Agus fáil réití leis na sean bailí le lasú a scapu ar nó splash plates agus mar sin, agus é anú ar hUallacháigsú. Sa tros nach bhfuil a land an nitrogen seo goil a tharthe agus sú a sanéir. Agus tá níos fearr de fermorí, tá níos fearr go mar an nidrigan seo ar fáil na plandaí, seachas go méid go sú sanéir nó go se san isce. Sílam go gahímuid Cumhnú fórhór na fermorí sa tíir seo ní dhéanann siad airgid, níl siad brabúsach, tá siad a $10 beidir €2,000 sa bhliain. So caiimiid bheith cór má táid súil go sítin go méid nach dhéanú. Caiimiid cinú go dachéonmuid lo agus go dhéhmuid pe bach atá os a ggóir chun cuid an technoliaach seo a thuirt faoi go dhéhmuid réití leis na bachanna sin. Agus an sin an príomh a go lerás go dtí an chinál behéagsúlach. Na gnáthóga tá agin, tá siad fíor hahachtach ó híh carbon na stóráil. Ach go dtí seo agus na star ní ró airgid a bhí ar fáil na gnáthóga seo, ó híh an single farm payment for humpla, de má partachogad, de má gitabug scrubbarnach, chailtha airgid dáhhair. So ní bháin níl a taúil in na fermorí do bhhair sin, tá muid chuir pinos orthú ceann scoil na gnáthóga sin acu. Well, and tá rágad gúiltear rá gachan gachtainna leis ar nó gachtainna stúma leis go gafar gnáthóg nó habitat a chosint. Ach nach bhfuil éon bhuiinú ar fáil chun cuidiú nó le fermorí ghríosa le gnáthóg atá ar a hUallacháin a chosint. Sin an aib, go dtí seo bhí gnáthóga a bhí an, agus ní bháin nach ruach de fáil muoinú nó taú leis an gnáthóg sin a bhainisteú. Bhí siad a cailú airgid ceanns de mó ábhar partachogad, de mó polisce at, de mó ábhar scrubbarnach at. Bhí tú cailú isce dáhhair, agus bhí de fáil X ar an single farm payment. Nis buíochas le dí an coslacht an gin an polisí sin i gceathrú. Nis caiimiid aithir níos mó, agus caiimiid níos mó rudí a dhéanú, ná bhí a brethar Polasaí a bháin leis an rud seo leis an aib seo réiteach. Le bheith in bhúnathe caiimiid dúir deathar Polasaí agus mar sucaí caiimiid inge tuiseach a cinsú. Well, má bhhailm sa fiol de ard Thaighde agus má bhhailm go mbeidh an fiol sin na teacht ó talú bhfuil a cruthú nó a stóráil carbon, nó a cruthú nó a stóráil anmhí nó plandaí nó péirdé. Má caiidú bheitsúil go mbeidh ar gitabug sa freise íochó. Agus ní sin na tarlú faoi láthair. Tá an duine atá a cruthú fiol nó baine in factory lot do thuirtéigen, cin nach darlíonn sin rovinnig sa tíir seo. Ach thart Eorpach tá sé tarlú. A sí sin a fáil an price céine ar an bain is marta Virginia in naon bhfuil fermorí soginne a cruthú níos mó store carbon, a deanú níos mó le haid bechifriacht agus a deanú níos mó le haid isce. Bhfuil just ceistúáine agamart an bhfuil se seo cortam mar go bhfuil na spriochaní seo a leagchaimach ag an rialtas faoin leidú ar astíocht carbón. A chamuid dhéana agus leidú chuige faoin géad chun stát ar fad bertaí a faoi cheann 8 mbliana. Ach an leidú gas na fermorí idir fédul faoin géad agus trocha faoin géad. Agus gúil na fermorí réandal le mór an daoine eile sa tír go bunasach ní heastain watha agus níl siad tiltte nach bhí go buinte seo. Is cum céan chúistá leis ghlacha leis an ardú a deir na saneoltha caafar an tardú is mó atá bertaí trocha faoin géad gas na fermorí ar nastíocht carbón. Níl siad ré, níl siad tiltenach tuairtfuoi sin ag go buinte seo. Well, ní is go mu sin omlan cór. A dosach, tá an céad an go gaiithí sé tuairtfuoi iad ar fiadó agus trocha gitabug éagsúil na airneáil eile. Ach náid an dearmad bhfuil na fermorí níl airneáil a bíthe eile bhfuil an carbón na stóráil. So tá garad i gceist, tá tú a cruthú carbon nó a scoilú carbon ach fastar an tíbh eile tá a stóráil carbon. So lehan scéal ná bhfuil caithí siad leidú dhéanú idir fiadó agus trocha fan géad. An lehéilech an scéal na caithí siad cinntiú bhfuil siad a stóráil carbon, bhfuil siad a carní smó crin faoi mar bheicimiid, bhfuil siad a deanú athleochú ar chud an talún ó rewetting na chud an talú. I think tá búirt ar airmorí agus go móhinn siad go daoine a chorastú an táma léige, agus a ráthlu go ceartid seo a dhéanú go daoine sna catharcha ach go thairí, tuair be ceartid seo a dhéanú, agus be ceartid seo a dhéanú. Ach an sin siad bhfuil ní dhéanam sa díalta a seo. So tá mis a chur, tá mis a cinú go bhfuil isce glan ar fáil don siar a lig, ní dhéanam sa pingin as. Agus Avril le Lord hí na fermorí in na siar, tagan go dé coptaí Árann in hill an Árann, tagan coptaí 100,000 dinge go dtí na hill an Árann, cheans na cantracha, cheans na parking buga, cheans na fálaí cloch, na rudí legatáin sin, cheans na fermorí,
Ach na dhéobh na fearmóirí mór den airgid sin dáhharta, achan na ngeile deanú airgid. So caiimiid tuiseach a cinú, má bhailing na seirbhísí seo go ggur an fearmóirí ar fáil. Caiimiid tuiseach a cinú bhfuil go dhéobh sí díalta as. Agus be even lomsa agus Avril a caint faoi na tugraí éagsúil arsúil an Árann, agus bhí mar chuid na tugraí sin ó Árann Life agus Céimh nó Árann. Be even lomsa de mar an deis agumsa, Martiol ó Árann a cheannacht. Cos go bhfuil a sugam what you de deanú Céimh nó ar na gnáthóga. Ach ní higlam. Agus be even lomsa burn beef a cheannach mar hopla. Cos go bhfuil a sugam what you de deanú Céimh nó agus a stóra carbon agus sin like ach ní higlam í cheannach. Okay, just a hála bhfuil Árann agus feolas Árann luúte agus Avril ar bhile sé nó go rafuisisin. No, ein team go is go homlan leis méid tá rá an sin ag Dara. Tá se fíorthábhachtach tá se mí éráte beidir chuide go na fermóí go bháinsead an cinál an tíh fádaíon tíh míchear an scéal go organ am. Tá se fíorthábhachtach le tuiscint nachfuil na fermóí se le i donna brabús mór míteach. Tá chuideach ach tá forharach nachfuil agus a bhfuil cúna a tastal lob lena bhí sé dhéanana. Tá chuid is móach sásta dhéanana agus a ggéara dhéanana agus tuigeann na fermóí ní smú ná beidir go leor daoine eile an tábhacht a bhhainint leis an tála a chuomhnú agus airithíirt an tála mar tá sé de bra ar an tála. I mse na hinán ní bhíon mar an lasú, ní bhíon na bé iste tíbiste san íomh bín sead chusa ar na háil. Agus is taken na fermóí seo agus timp na tíide le féráte an tábhacht atá le náidir leis an bheithéagsúlacht agus an buntaiste tá leis tá leor Taighde danta sa tógra Árann Life agus i cuimhnú Árann freisin agus se camera tá 40 hain páirtachan agus tá an síamsa an nar bhíns mai léh méide tá fudin take agus tá andulchan cí agus tású an go méid fermóí eile timp na tíide an takeíocht céine áil amachchan se agus go mé an lochtna an rialtas an cínú go bhfuil an takeíocht sin an bhóp. Sinéad an cheiscéan áirsa chuir le dhearcasa mar bhaine tá léile cuasaí dlí go háirithe an ngéarchéim aeráide agus ar nearcha mar phobal ar an ngéarchéim sin agus ar na muinte Taighde sin leis gin an leibre tarbán agatsa. Well, gur míle het a chahalta is ionintach an rud ag géisteach le Avril agus Dara agus an díosbach sin agus an opair ionintach atá ar bhaine ag an birteachú, so gur míle hagaí a sucht an aibre sin, tá sé deacha bheit a gobar ahrúide, bhín sé édóchasach in ammantaí cínte ach ceapan, well, Tá sé faoin comhanas nach le tú a géisteach líomh a chaint an sin, cé tá cáhain na buntáistí ag dul, nó támuid ag tógáil an infrastructúr nua se de Fuinnimh, cé béáis Fuinnimh a bhín san fianmh bunithe broslíontaise nó Fuinnimh inach núte, cáhain na buntáistí ag dul, cáhain na jobaní ag dul. Cáil an Taighde a dul na secondary factors mar dúirt Avril. Agus dom héin búms brandní mar ord na cruise beidir mar sampla ó hín an bhéhéagsúdacht ní sampla ma hatán mar vinne se dochar ufasacht an European eel. Ach bhí sé anha ó híomh na jobaní agus an ESB é héin nó thosa sé sús. Bhí sé mar mór fort den tír nua seo i ní an cólínachas ag seasamh leis héin ag tuairt Fuinnimh ar fud na tíortha fiú go háitiní ar an ghearrúin nó mai Colin is féidir leat na pós lechtachas a feiceáil dul sús na sléifte. Agus bhí sé sin bunithe ar an comhananas. Bhí sé bunithe ar an sais mion seo go bhfuil muid chun gatainna a thuirt sús lena chéile. Go meach ceartas mar bhun ag an stát nua seo agus an lechtachas agus an fiúnmh atá a chothú ag an stát seo. Agus chafar a ceistú leis an Fuinnimh sa lá atá nniuán, well, cáhain na buntáistí ag dul. Nuair bhainning tú beidir ar anad sonraí, nó tá churann muid chuile anrad sonraí ar talamh na hÉireann
atá próséist pleanála faoi láthair. Tugaigh siad sús 7% den primary energy demand an peak energy demand fi gan 2030. Agus is 6 ceist mór sin ó híomh ahrú aeráide agus ó híomh na heisíochtaí seo, mar tá muid chun na heisíochtaí na carbon emissions a rionte amach go féilte, so siúd atá ag tastáil broslí antaise, siúd a cafaí na heistíochtaí seo a ligint amach. Ó sin níos fear na heistíochtaí sin a úsáid son Japaní nó son bochtanas cuachta a leidú, ó sé níos fear na heistíochtaí sin a úsáid a ospidéal, ó sé níos fear úsáid a fearmórt atá son clintse, tá beidir beagán astíochtaí a ligint amach, nó fiú an dain bocht ó híomh an Afric mar hampla an beceart na heistíochtaí sin na cuineáil anas go féad leis na tíortha sin tíocht amachach san bochtanas, nó an beceartú na heistíochtaí sin a chuirt go cólachtaí nach bhfuil is míanamh beidir faoi mór an eile ach brabús. Agus stop an sin mar just tá ceistteach a chuirda mar á ríist. Tá fáilte rah ceisina nó faoi Fuinnimh agus is féidir an gléasar an Scoil an úsáid duine bit céiste agus cúpla ceiste tá takeiste hena féin. Gearad Fitzgibbon a déir a bhfuil muine agaí gur féidir leis an mmuintir go nághaí na ghlacham leis tairbheith a bhaint as an aistrú seo. nó an siúintih gur uailach troma bheits an maidir le hardú praisna agus a riile agus go raibh na buicmhóra a bheits an brabús. Tuair mé an dana sin? Yeah, so níos an bhfuil had le bhaid Sinéad faoi má cinnte go bhfuil faoi dús baide an tá có-ananas fíor-hábhachtach. Tá go leor le fólam anar fad, tá go leor le dionna anar fad. Ní dóí lumsa nó gomach se féilte gomach daoine tá imachtanas nó grúchas. Níos measa marall an aistriúchan go Fuinnimh in anúte. So cá an rialtas agus an tíl ar fad chuile hacaíocht a chuir ar fáil chóp. Agus creidim go goide camerará. Creidim go bhfuil rudaí ag gail sa dro ceart. Níl se éiad gan rudí seo a dhéanana gan é watún cínte. Ach a díomh bhfuil a misnacham gur féidir leis an gnáhaine tairbh baint seo céad fin géad. Ach chun tairbh a bhaint catú páirteach lecha an. Agus má tá grúpaí pobl sásta, tuim sé ráis ní tamáchaint in na secondary benefits se. Má tá grúpaí pobl sásta páirteach lecha san aistriúchan seo, agus ganna ágáil ag na cólachtaí móra, cos Tarlú se bailchaáin na bailach eile béimiid I deanna ní smúhaine bhín anúte bé na tóga seo gur chan cí. Má ága muid ag na cólachtaí móra é sin íonna rin, den is acha bevéis na buntáistí ar fad, is acha bevéis a brabús ar fad. Ach má rúmuid ar le tógraí bega pobl nó tógraí bé nachfuil se chobeg sin. Má leanimid ar ag chuid béim grúpaí pobl agus gomach an gnáhaine in ná páirteach lecha an. Agus sínam go bhfuil rialtas a Bainisteoir sin, tá go leor den take le blianta beganos leis an Renewable Energy Support Scheme go háid tá chuide gon grid náisiúnta cuineach go grúpaí pobl amháin agus na cólachtaí mór cuineachchas. Agus má tá na grúpaí pobl sásta páirteach lecha an, na daoine éonarcha sásta páirteach lecha an, is cínta gomach se an tairbh a bhaint as. Tá sin go bra maidir leis céimeann an nó. Ach ar nóid tá brú ar dhaoine agus just tá anspéise ar fad agus Sinéad agus ag darda go háirthe san ábhar seo ahrú cóir, a just transition. Agus tá dtíar bhhaid leabhar faoi sin sa chótheic seo mar hampla, agus praisna ag ardú go mór faoi láthair. Agus brú a chur ar an rialtas sa sasanna hena féin, agus beidirgan a bhs faoi an tamil bhig ará le daoine feach ní féidir an cháin seo ar charbon. Ní hacuin do níochas. Cai sé bheith chur ar ceall nó a leidú beag anín, mar sin bhfuil an digamuid dar ire gacha bhaineann le hathrú cóir anas go mé
a scéar cotam agus an tunnachar cotam ag an athrú cóirse ar gachtain is a tír. Well, Chucky mis sin ní hílam go diggin tá búirt ní éagsúláán a dosach mar hampla híhann an cain carbón tá búirt an nach gorfar an tairgid sin I dro gníomhíochtaí aeráide an asca ceartta mar se gáil. An búirt an má hagan cáin isteach aráise Go leis gan héisian na bhórta trílam a bheits ar bhaoine. Ach just gohfuil má bhí an praisna a gáardú go méid go leor daoine agus gáire daoine bochtar rá ní hacuin dúin an tarú se agus an costas a bhainean leis a dhéag. Well, a dús bar costa achan can caiisi bh cuasú dros na daoine go jiglo é éach gníochan siad níos mó na daoine go gáran chuid is mó go scapan an chuid is mó carbon gníochan siad níos mó agus na daoine nach jiglo é éach chafar cred vast a hort an hortarráis division. So costa achan can dachan se tamil bug sa dros go dhéibh se a hUallacháin sa dros goil se cór ó híomh na daoine go le gíoch. Mar éondí leis na glíomhíochtaí atá in sa scéim aeráide. Cai sin bh cór fast sa tros na airneáil gohfuil deanú níos mó dochar nó níos mó damáiste gohfuil sian gaithí sian níos mó iarchtaí deanú gompar leis na daoine nach bhfuil deanú an aird nó na daoine bhfuil deanú níos mó chun na lasa. So lecha sé tamilbug dar nóí ar seo tá cain carbón cinnal uair sa tíir seo. So lecha sé tamilbug go le bhaimar stoiche. Ach mé cinn se gohfuil ráarch níos fearr ag Sinéad ar seo. No, tá sé intach an éisteach leat dar agus ein tim leat ach ceapan an 6 milliún atá amsa caiith mé rá ná well ó híomh an can carbón agus ó híomh na fibanní tá sé simú domsa mar cínte tá sé tábhachtach go nnéan daoine rudí pásanta agus go nach úsáitan siad an numacha Fuinnimh agus go mín siad a rothíocht agus mar sinne. Ach ní leor in éon chóir é go nafrach daoine an seo agus an siúd a chud nósna mar daoine iad hain gan beidir an stát nó go hidirnáisiúnta go mín rudaí ag tuirliú. Agus fiú nuair smínimuid beidir ar stadas na man in Árann. Conas achraigh stadas na man in Árann. Ar achraigh sé marall gur stop cúpla fear ag gascaní. No, gur stop, daoine a bheith grán le maná. No, sé achraigh ná, dlíthe bhí sách crua. Bhí gá le mór achrú dlíthe an ó híomh an fostíocht, ó híomh séar mórthachas, ó cuaram leanaí, servir sí sláinte, agus an an eile chun pá agus stadas na man a ordú. Agus nuair smín tú ar achrú aeráide, se is iontacha rudí pásanta a dhéanamh agus can carbón ceart go leor ach ó thaobh an can carbónde tá sé simúlan is 6 scéim nó Polasaí sách neolibrálacha atá go féidir leis an marga chulaitheoirt a dhéisiú. Má ligean muid sús de marga agus má churann muid price ceart ar carbón níl gá le stát agus níl gá le rialtaí nó go hidirnáisiúnta nó go náisiúnta aon rud eile a dhéanamh. Agus tá brán amach ní sin a nóchan. Caithfidh muid rud a cinint cosú le conir in iomadú núcleach an Nuclear Non-Proliferation Treaty, caithfidh muid díreach dlíthe a chorán a churann cosc omlán ar broslí iontaise. Ní féidirlinn a deireann fiú an International Energy Agency, deireann siad siúd nach féidirlinn aon infrastructure nua atá bunaithe ar broslí iontaise a thógáil. Cíann sé sin ní amháin fracáil, ní amháin LNG, liquefied natural gas, ach cíann sé gás. Níor cheart an ESB nó na cólachtaí príváideach se tá tíochta seach go héireann ein stáisiún gás nua a thógáil. Níor cheartúna sin dhéana. Fiú tá Árann sách sever, céim fan nach muidir fágáil an spáisiún do tíortha bochta, cáhfuil an comhanas idirnáisiúnta sin, agus cáhfuil na dlíthe chun cosc a gcurthú. Leis go dúsin sin ceiste hinnéad a bhhail a churát agus ar Mercier mas Fuinnimh Taighdeoir. Ach just lo me cúpla ceist agus túrim in éanacht atá Joe Brannach a déir nach fíor go mííon tunnachar níos mó ag cánacha ar bhírósla ar na bucht ar riine bochta.
agus Sean Mistéile deir dúlan eile bhaine se gohanál Saorannach go príomh go mar bhfuil somraí go bobbal maidir leis na gníomhiochtaí atá riachtanach céir de fiú comhanál má tá takeíocht agus tuil an phobal á lorug maidir le co-anonymous costas íbertí agus ahrathe saoil. Ach tá ceist sílam gur orsa bachórda do man ceist mhór é seo Sinéad agus níl freagrah róhór ach buinn sé le hanolalas go háirithe agus tagann sé ó bhuine gan anna déir. Céimar tá éire an gcompráid le Tíortha san Eorpach ó chuomh airthe aeráide. Well, níimiid gma sin an chun bheith géir faoi acha tá éireann simúil áfach caiith mé rá, mar se níimiid iontach ó thaobh Beiidir níimiid iontach ach tá rudí á dhéanamh an éireann a bhfuil an simúil. So mar hampla an cosc ar taiscéalaíocht ar ulla agus gás, so fi láthair támas tar éis ban a chur ar cólachtí ulla agus gás ag déine taiscéalaíocht ar son níos mó ulla agus gás, an flanse keep it in the ground. Freisin ní éon fracáil in éireann sa deisceart ar fós fracáil sa túisceart agus caiifimuid é sinna stoppa loirech bun. Freisin támas tar éis an pension atá ag an stát a díeistú as broslí antaise freisin. Tá tú caiint go leis go faoi chuir isteachart ach just bhfuil an ceist an chorát. Mar tá rudí deasa beidir go rudí bega deasa iad, but ag an am céanan ar ecan tú an eirid sin slite ina bhfuil an Eorpach nó an Comisiún Eorpacha aráling féach níl na sprucanna seo leag sibh amach. Sprucanna iontacha ní bháin nach bhfuil na sprucanna sin aimsithe ó chuomh Taighdeoir as tíobh Charlebáin go háirithe a chuir bheala eile freisin trúliús mar sin de. Ní bháin nach bhfuil na sprucanna bhil aimsú agus tus bhfuil sa tro eile, sa tro contráilte leis a gapantá Sinéad go gurfar níos mó brú politúil nó dlíthúil ar an taobh muí a chuir is éala chorin tuairt faoi rudaí nach bhfuil tuilte nach dhéana. On Europe an gapan tú. Well, yeah, tá dlí na Eorpa tíochta seachar a aeráide agus tá sé sin a tuairteisteach go leor spricnaí eile go gaithí ar an clíle. So, yeah, tá rudí atóirlú agus bé ar an ahrú. Ceapan an glúnatá ag tíocht agus daoine óige freisin tá siad ag feiscint go gafar rud a cinnte atóirlú go bhfuil siad a feiscint ar dá nua nach bhfuil an térád nó an cóhíalsach ma. Ach is rud cafi mé is táimeann in áit simúil faoi láthair, mar fiú an cá carbón seo ó bhíomh an feasúnachte ach an cá carbón tá sé aontíim leis go generalta ach faoi láthair tá se úsad mar an príomh Polasaí agus ní sé sin an nóchan. Caithfí muis rudí caiithfimid inéistíocht an stát is rud ufasacha nach bhfuil na Fuinnimh Ilan Árann ag fáil deontasí agus airgid agus cúna chun rud iontach mar sin a thosaú, céim fá nach bhfuil na fearmóirí seo agus aithna agam héan arthú ar an gceathrua an biofatá a thógáil ar an gceathrua is biomhiontacha, tá sé go thomlan orgánach agus go thomlan iontach don áit agus don bheithéagsúlacht. Ach is sais céim fá nach bhfuil na deontasí agus an tairgid an dul an sin ach tá sé dul beidir na beef barons agus na cólachtaí mór gáise idirnáisiúnta tá tíochtaisteach. Agus se beidir go ndéanfaí an Eorp difriocht ar sin ach bíonn ceist dúna mar tír in éireann. Céim fá muidir breanú amach, céim fá nach muidir breanú ar a folatóirí hain agus de ceistú, céim fá nach bhfuil sibh chu comhionnas agus an tathú chóir mar bhain principal de chud Polasaíthe. Se an Eorp tá sé sin iontach ach seo ceist dúne, níor cheart dúna bheith ag leir go daoine eile chun an rud a cheart a dún.
Well, Beltney in ngéarchéach nach mar sinna bhíonn sé go minic just ceiste well tuairmeid á bhuair ní nuáin der má táid an é taiscéalaíochta an é freiceála an é brosla an talamh cad ceapan na panel faoine bheith brathir Vladimir Putin le haid brosla. Chuir an scéal se cuasaí cortaíocht agus áú cóir agus Táid go hiintach mar hir galúid rudaí ach ní bhíon an cóíanana go hiintach bhfuil in túir mé agus Avril nó Dara. Well, sílam sa fas níte inbhúnathe a bheith a bra a gcónaí ar Polasaí. Tá hiiglinge mar sucaí, hiiglinge mar tóiltóirí cinenne a dhéanú. Agus mar tá rudí atá má tá targaí atá an sin atá níos inbhúnathe don timpplaach le den éad agus achanad rana ítin seachas bheith rana na rudí. Agus hééis tamalt tá seo ina the food companies agus ruí mar sin gafar fasta. Target cinsáis target a gceiste a bachórdúin chur fás seachas ru déana? Well, seachas targaí talíochtta fiol agus baine a bhhaart ar fáil, so mar húnta an jiggling stopú a dó móna, bhfuil món níos táhachtaí sa talú nó bhfuil níos táhachtaí a hinní. Bhfuil máart ar fáil, a jiggling rudig an eile a ró mar socaí nó mar ringe nó mar a hachéin seachas bheith dó móna. Mar an ggéanaan ar héintú go dtí garden centres agus a lehéid. An bhfuil ráha agad seachas bheith ar ranú peak más nó péradé, an bhfuil ráha eile ar fáil. Bhfuil freagra ar de cheiste agad? Well, sin go gaith achan teach sin an cinine sin a dhéanú iad hin. So tá mis sásta, cos tá ábalta an cinine sin a dhéanú. Ci an even nó món agus a bolúálaí móí agus choirid, manamsa na glúnta tá maithring tá món sin níos táhachtaí sa talú seachas bheith áitbhí eile. Agus an chóir an tair sin a bhaintach le tillan gnáhaine nó le dlí. Ní híanam go ddígad bheith brathart lí, tá daoine gcónaí géirí lí a bhrisú do chóirtéigen agus má tú go gol le bata a gcónaí ní brin sin. So caiimiid mar gin le tan cáin carbón maithar bhealach amháin, a caiithú sprochan ar chóir fáil, mór a dig le daoine, sa dros nach mé daoine gíoch baríocht as. Caithú máirt a ráha éigen eile chóirtífa. Seachas mar humpas a bheith Chomhairle an tamaigh go mé ní smó chunk ar taistal ó híh peblií, taistal peblií ar fáil. Basta hiiglinge mar socaí cinú a dhéanú, agus mar daoine éonar a hiigling cinú a dhéanú, agus thram athraidh sin. In éondí leis an Polasaí, tá sé sin níos inbhúnathe na bra ar Polasaí agus glíthe amháin. Okay, tá druidir dro an deireacht a bhil mar á rééis má tá fáilte rih bhór good ceisinaí nó tuairimí ar an Scoil an sin is féidir tíad a chur hagan sa gríocht na muid. Nó níos dearnaí nuair a chuirfar an tafada ar an chórá seo omlán ar híomh gréasán tuairis Comhshaoil. Avril, bhfuil ráfin ru seo? Kind of a con carbon sin a ríis, agus camera, I mean, like ní aon tím go thomláin leis ach feicim an gá atá leis chomá. Aon tím ní féidirlinn bheith brathir go hilas go thomláin níl se sin a gail chuilead be a thocrú hain. Níl muid a caint díreach éid an droch tionchar atá ag an con carbonach ar daoine bochta nó ar daoine atá a grúcht an Fuinnimh aber, cos ní honan na dárod ach an erid. Ach aber daoine atá marchtal a má éid má faoin tú go honúil is sean tacht cloch atá tugaí acu nó tá sé do marchtal antab. Tá sé níos deacra níos costaí iad inslú, Tá sé níos deacra agus níos costaí iad a héh, agus even má tá duine cinnta taneart ar go dacu, tá siad san fós tá éfacht níos mú acu sin ar an cáin sin. Ar na daoine sin nátá ar daoine tá marchtal i tithe nu in a state nu atá istis I lá na carach. So tá sé sin níléon cóin an san sin ach an erid, Céidim go ga an gná duine rintá obaíon agus go gamuid mar sochaí a bheith cinál freagar chas an hain agus an méid gur féidir lena dionna. Ní dóilm go mé éfacht soch mór ag roiíocht nu ag na háirithe begus sin cé go bhfuil se an táhachtach. Céidim go ga an rialtas na ciníthe dacad a dhéana, na ciníthe dacad a hóige, agus tá rudí cínte nach mé tá sé dacad chuile na hása.
Credim go have fearhavichtach nach wagen with like nobody left behind on leaving each other kind. So ka an realtas aige a chu fáil chunig muid chu skipri is a bhí rudí cura fáil nuair a bhfuil COVID. Is emergency more mean to tá down faoi láthir I dtíobh arú aeráide I dtíobh an behéagsúlach agus tá se a tasal choláirich bun is a bhí an aige sin le COVID mar sin. An mlíon agus a bblion hagad agus an bblion ar gan. Ní deire leis an ngéarchéim seo. Can stoppa sin mór go bhhailm agus gur maigéis tá se seo chospéisiú sin gur mé trístal th fór hena féin. Th an spruca bhí le amach ach sílan gur go miúé agus go gatainna tá éisteling leannacht ráiles. Ach bhhailm sa a gríochna mu an deisiúirt gon trúr agaí. Gá a dhéana. Taggart nó focail nó thórá faoi éimrad a hílann sibh ná luamuid fós maidir le cuasaí aeráide agus a bechóide lua agus an Chomhairle sin láirt faoi bhulla amháin dá mháile dá níorfaíart mulla amháin faoi rud a bechóir a dhéana agus éirtfa dhéana a níis chun Taighdeoir le Teagasc aeráide nó chun aíonna éirt. So an dáráid sin rudnar lua fós a hílann sibh a bechóir lua agus áhrú nó seft nó bertas a bechóir a bhhaile a chur a gríoch. So cé tá géire tosa. Tá fatí ar mé rud nu a lua ná lua fós. Fátarród. Bidin se an lei. Ach mas rud amháin atá muid le déanana mar phobal nó mar gnáhaoine. Teach le chéile mar grúpa phobal más SECú leis an SEI nó nach ba. Ach má hagan daoine le chéile. SEI? Sustainable Energy Ireland. Sustainable Energy Communities ag an SEI. So tá grúpaí daoine nó grúpa pobl an ná an theach le chéile agus an SEC se a chruthú sna típa na tíide. Creidir má hagan daoine le chéile tá sé an ná pleanaí chu le chéile atá féidirnach go náit, mar ní hanan an tíar an áin, tá muidir lug an difriú an le chéile, ní hanan chuile baile atá mo faoin tua. Tá rudí éagsúla tastal ó na háiteachí seo ar fad. Agus brú a chuid in sin éid an rialtas agus na teachtaí dála agus rudí mar sin. Na háirithe atá tastal sna idircheantar hain a churchain cín. Agus takeíocht a chud ar fád gona daoine atá i grúchta an Fuinnimh. Le go mach sé an ná go tithe instú, le go mach sé an ná áú go dtí broslí in anúte, fáil réile na boilers agus heat pumps a chuir seach na tithe. Níl seach a siimplíise, níl tá se costasach agus cámuid brú a chuir ar a réaltas a sin a róla amach go bhhaid ní skipin am martá agus an takeíocht ceart a chuir ar fáil chup. In éon bháin airgad? Well sinné tá Joontas an rute ag a réaltas an mór mar home scheme agus is Joontas céad faoin géada. Ach níon se ach deanna rudí fearmheh, ní anna se déanna se instús an áileir atá rééisanta sir, ní anon se an external wall insulation abit go seanteach clocha. Rudí mar sin, yes, tá aige a tastal, yes bé an réaltas i ggéire golóir aige a chair se. Ach tá sé níosmór an aige a cha agus na sprochannaí aáil ná féin a íic ag de an lei nu nach nachhaine mu amach na sprochannaí tá leí mar chuin. Huisiil gan an Tristan Rosenstock go bhíintach an eisiomláide Fuinnimh Ileáin Árann Fuinnimh Ileáin na hÉireann atá DE agus tuaire meile ó aine dúrcan molladí ar fad ansimúil go deo. Dara, chuirta bheith le rá agat sa faoi rud ná phléamar agus a bechóir a phlé, nó rud a bechóir agus éfaí dhéana. Rud ná phléamar rilí agus rud go deochling a ligianna, tá sí a ceistú cécó in bhúnathe leis an bí agót bhí ceannacht a ceannacht. Agus bhfuil tú a gúsaid a nuair go cearcamathe gúsaid, bhfuil tú a caiithomá lád a bhí agus an Fuinnimh a ligad chéana se I fás bí sin mór churmú má tá tú mu ceannacht bí agus a rompanna a Comhshaoil. Agus fásta ceistí cáhfuil a bí teachfuí. Agus má tá deis agad bí atá níos inmhúnathe nó targa éigen atá níos inmhúnathe agus má tá tú ábal sin a rá ceoch an ceannatá inmhúnathe. Sinéad ar deire? Go mína me het a Cathal. Tá picture agam le críochnú, féad le mé riint liv. Share screen. Tá sé disabled. Anyway. Tá muid fisrach a is No, ní. Give us a clue.
So séir tá ná tá Maxáil, so musad Maxáil díann siad ola agus gas do chorannaí ar fud na tíre, agus tá carbon neutral program nua cruthaithe acu, agus cean leis na halt atá acu ar an siomh idirlíne seo ná 5 fun ways kids can reduce their carbon footprint. Agus bháilm just sibh chur ar an ólas. Agus beidir smaoine faoi sin, go bhfuil cólacht ola agus gas rá le páistí a carbon footprint a laidú. So Chuir an cólacht. Cén tána? Tá siad rá take a walk to the bin. Picking up rubbish can be fun, bin cataracu. Cad as dagan an pláisteach an gapan tú, ó agus gas agus cólacht bí cosú le seo. Gather some data. Is our water polluted? A pretty common question. Cé tá a déanana trúlú ar an tuisce ceistíimsib. So, cén cólacht atá rá seo? Seotha, tá sin is féile mé rint. So seo Maxáil. Right. Maxáil, díann siad ola agus gas ar fud an tír. So sin ola agus gas a hagan nó rúis agus a hagan freisin ó tíre eile. Ach, Captain, an fágóil me a rint siolibh ná gur tá Taighde dente ag an Climate Accountability Institute na Stát Aontaithe, agus siad rá go bhfuil níocha cólacht freigrach ach 7 fan géad den trúlú aeráide atá agan san omlán. So níocha cólachtaí ola agus gas. Bin an fágóil ahrú aeráide agan. Agus ceapan go sé ionintach go bhfuil na cá carbón seo a tíochttasteach gom de díú ar an obair atá líanamh ag daoine pásanta. Ach na cólachtaí seo tá siad tréis ar fan na blianta ó na 7 aráig tá siad ag ineistú in nuacht bréige climate denial a rá go bhfuil nachhfuil ahrú aeráide ag torlú nó fiú nuair atá sé torlú an fágóil sé torlú ná marall ar an carbon footprint atá ag gatainna go éanarach. Agus caiifimid stoppachar lei seo ceapan agus caiifimid tá screen sharing stoppi agaman sin ceapan. Agus an fágóil mé ag chur béimar seo ná go gafaí mís díú ar céinsort dríthe a féidir na tuairteisteach chun cosc a chur ar an ineistíocht i broslí antaise ó thaobh infrastructure nua, nó fiú an drám sever go damdúil an ineistíocht idirnáisiúnta atá ag léint timpeall an dam, tá an chuid sé sin tá sé sin á ineistú i broslí antaise freisin, pláisteach ach go háirid atá uafasach ó thaobh maithas an duine agus an sláinte. Agus tá mar is saoil le lí tusa tá rá bhil se seo indianta mar gombeich sé an rialtas ábalta é seo dhéanana le dlíthe a chuir fíomhhaim sa tír se a bháin. Gombeich se sin gombeich an cad sin nó chuacht ag an rialtas faoi dlíthe na Eorpa? Well, go idirnáisiúnta is féidir le ar an obair beidir bhd bháin go féidir le dhéanana sa UN nach chur chun cín ban ar fracáil, cosca fracáil go idirnáisiúnta maiolalainn an na feibanní sláinte leis. Is féidir freisin ar an obair ar son an non-fossil fuel proliferation treaty, rud céine leis an anti-nuclear treaty. Cóin tú Paras mar hampla is féidir sinach just sa chomhéach náisiúnta. Bhfuil go rá go rudaí éfaí anna cost éfaí chur a bhaim ar fleisteach mar hampla nó úsáid fleisteach a bheith indiantas leistíí an stát. Well, tá cúpla rudaí ar siúil ag an stát faoi láthair, so tá an Waste Reduction Bill dul tríd agus chuann sé sin tugann sé sin isteach go féidir leat the budget pláisteach PVC ceapan an orad caid an pláisteach agus glunne achar sá ceartaí anamharthú agus go gaithí an cólacht na budget sin bhirtarás. So bin rud má ach de rudí eile an cosú le beidir board planála mar hampla an beceart board planála ligint de na stáisiún gáise a thógáil LNG fi láthair bin rud leis an stát go féidir le stoppa inniu chomá.
So tá rudí an go féile leis an stát a dhéine agus ba ceart dúine mar daine seo bud persan go féile na dhéine brú a churthú na rudí sin a stoppe. Mar tá sé deachar fiú sa chora seo agan, tá sé deachar díú rudí éasca go féile na dhéine a mórach. Ach tá sé cosú léon feachta selle son status na manán ó son status ó híhann cinneachiste. Tá rudí go féile na dhéine mórach a caiifi muid obair le chéile an sais mion mehel nó an cóan sin a chuir le chéile agus obair le chéile. So ag éon leis na caiintear eile. Is deas an clásúéis sin ar a ggórá seo mar tá mé go rá gohfuil an tóir amas risteagam tá sé risteagam bhád siar ach díorchaí an chlár aibre agus an na túirimi bhí agaí chosimúid sin gur bheasmint go miú leannacht ráidir ach gur a maithagaí ar fad. Cáid subachir sin ach ar 9 be fáilte rih chuirimi ar a ggórá seo agus ar na gginál áhar a bhí gaf léagan ar an siomh ar túris Puncaí nó a chuirimiid an córá seo ar fad ar túris Puncaí. Ach ar cean ar an túrisbáin buchas a gáil ó chrí a gáil liver fad Avril, Dara agus Sinéad gur maithagaí freisin gachtain atá géisteach lingas a bheith in ar deanta nó bheith géisteach amar be amachchan seo. Go dééis se slán.